Anggo sekarang ada bujuk lengo. Iya, kon te baru bezana besare. Angda. Eh. Ikora. Jotana sare ka ham hanyo hailam sokan tini ketal blog nai tong dina rokan blog no pulen hoite paithak sar. Finally जों tabu sokoika ai tong di जों beraina phaimani nangno phunuknai o jaga rok bahai angkai ta o jaga o phai belai na tong tukjaka narok bo beraina phaidi norok bahai ta tong tukjakno angkai ta belai no aram nangjak khoro phaiui. Manai somoi malai khe जोंबो phaithrop manai sombo phaiu ta angkai borok bai malai khe angkai te tong tukjaka ang angkai beno o jaga rok no bo nugui naithokjaka aram nangka ta belai. Ri dai tla. Munai vlogger thari bo lakmisa. Kun jara ka hantu de lajibo. Na tango. Anggo sekarang ada bujuk lengo. Iya, kon te baru bezana besare. Angda. Eh. Ikora. Bade yang di bawah. Yang te. Nanti. Yang tidak. Yang ada. Kalau khai thì cái lại trong phụ karan đâu đi cả cái thì những cái karan đi ra cái mà vậy thì cái lại trong mang nuclear ta जों tahu kan nawa thanglai sinai nawa gifilai tongo जों tahu. Nogo sokoika horbong taka angkai ang tabuk horni maija sinai ani blog no oro no muthak sinai.